Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a hiai ka kiang a tu na muh mai uleh na theih pah uh ka lamen a. Amah ahihleh introduction sau lou in a ka hon nei ding a. Kim Paite, i ngaihsang leh i ngaihnat mahmah uh Lamka mipite'n hon sulim leh ama lasakte ngaihkhiak nuam i sak mahmah uh ahi a, tuni'n a amah toh houlim thei nawn ding a i om manin a kipahhuai i sa a. Amah in a kum thum leh li paisa in a ana kihoulimpih ta mahleh tuni a a thak a hiai bang hun a om theih ziakin a Kim mahmah tungah leng kipahthu i gen ahi. Kim, nang kha bang a Delhi a om nei voi maw? Lamka bangchik hun a hong pai, bangtan om di na hia leh? Oh, July 5 a hong pai. July 5 maw? July 5 a hong pai nga. Tua ka pai nawn di hun chu thei nailou maw. Gen thei nailou. Ha, ka thilte, ka thil saite khong ka zoh chiang a maw. Oh, bang vel, bang khong sai di uh hong pai? Innkuante toh kimuhlouhna leh sawt toh, huai zoh chiang a la thak khong maw. Oh, la thak khong maw. La thak non gen khak leh, la thak bangzah bang bawlkhiak sawm ma kisa na hia leh? Tua chu la thak li. La thak li. Li. Heu. Tam mahmah maw. La thum hia maw. Ka nu ka phuakna khat maw. Oh, a vek a nang phuah hia leh? A vek a ken ka phuak. Oh, bang lampang la deuh khong a? Love song khong hi bang a, kingaihna la chi dan maw. Mi ngaih khong om chiang a maw. Kikhenna sang a maw. Kingaihna late, kingaihna la. Ka ngaihte a dia maw. Na nu na itna leh na ngaihte a dia na phuah maw. Ahihleh, a omdan chu, a na phuah hi khollou a, nang na ngaihsiat na phuah chi dan hia? Amau leh chu ngai mah. Amau leh ngai mah. Ahihleh, amau toh tua kingaihna la na phuahte maw. Bang, ka chih bel, bang a, a thu khong leh a thil tuamtuamte, bang lampang deuh khong kawksak na hia leh? I ngaihdan khong, a hoihdan khong maw. Huaite mai. Ok. Tua na la li teng lak a, na nu a na phuah pen thu tuam in koih leh maw. Tua love song teng lak a kha, bang la hoih na sa pen a leh? Nang mimal tak a maw, nalh na sak deuh. Tua ka nalh sak pen chu, Simple kichi maw, Simple. Paite Tangval maw. Oh. Huai Simple pen hoih sa pen. Simple. Huai in kha bang lampang deuh? Ka chih chu Paite Tangval toh na kingaihna thu maw? A kingai leh khollou in leh, bang a, a kilawm dandan a maw, a kilawm dandan a ka phuak. Ngaihte a dia chu kiphuak maw. Hilele huai toh kawmkal a kha, a kilawm theithei di maw. Ok. Mix khong. Ngaihkhiak uthuai mahmah di dan leh maw. Kin nin tang maw, weekend concert bang a kha, na perform khong ka na en kha, performance nalh mahmah leh, mi leh phur mahmah hi chih kha a muh theih mai a maw. Bang a tua weekend concert hiai, Lamka event a saina toh kisai a, na experience maw, na muhkhiak dan khenkhat non gen diam? Nuam ka sa maw, huai a, kei leh bang a, nidang a ka telnate leh nopsak a sa thei maw, hilele huai pen, enjoy, nop a nop bang a stage sung khong a i pai leh maw. Mipite toh maw, kithuah khawm a, mipite'n leh hong ngaina ei leh ki frank maw. Huai toh kiton a kha, mipite'n leh ngai hong ngaina maw. A la khong bang, a music khong bang a kipat leh, mipite phur pah uh maw. Huai khong mahmah leh nuam ka sa ken maw. Lai sak chiang a, mipite mah hong phur a, mi nong ngaihnat leh maw, huai mahmah nuam ka sa. Chalakhun bang kha, na minthangpih mahmah mai a. A la himhim, a music himhim hong kiplay leh leh, tut maimai theih hilou chih dan deuh maw, ding khiak a lam pah ziahziah uthuai mai hi a. Huai kha bangchibang a hiai Chalakhun bang leh hong piankhiak dan non gen cheuh thei diam? Oh, Chalakhun chu maw, nidang a gen sa bang a maw. Kua bang chihna leh hilou maw. Va phuak, za va phuak kha maw. Va phuak kha nga ka khum lai khong a leh ken hichi di sa lou nga maw. Huai lai a leh la nih leh thum khong ka khum a leh leh huai Chalakhun pen tak chu na gingta lou maw, ken a huai pen bang cha ka ngaihsak khollou huai chu maw. Leh leh. Ila na theisiam. Ok. Lamka mite'n a hon ngaina mahmah ua. tamtak in a ngai leh hon ngaisang ua. Hiai kha bang ziak pen tak hi din na gingta leh nang mimal ngaihdan in a maw. Hiai ziak hi din ka gingta na chi om hia? A min hon ngaihsang ziak kha, ka gintak chu maw. Pilna leh siamna khong bang hileh chu kuaman kei hong ngaisang lou din chin maw. Kuaman ngai leh hong ngaina lou din chin. Kei leh ka lungsim a hong suak khia dandan a maw. La khong sak chiang a nuam taka siam hi kei leh leh maw, nuam taka enjoy thei maw, ka lungsim ngaihtuah dan a phur thei a maw. Lam ziahziah khong a, chi khong a ka om ziak khong toh hiai in tua mipite khong maw, amau la khong sak chiang a kha kei nuam taka lam kawm mipite toh maw, lam khawm theihna di khong la khong music khong om ziak khong maw, mipite toh kituak taka i chia om khawm ziak khong a maw, mi nong ngaina in ka thei. Ei oi maw. Ei oi chu, stage performance kha poimoh mahmah in ka thei a. Hi tua nang chia nong lam ziahziah te khong kha nuam mahmah ahi maw. Mipite toh kithuah khawm a hi chia om thei chu maw, kuamah nuamsa lou om lou di. Tam lou, huai bang hih thei leh tam lou. Maw, taktak a maw. I la sa thei ringot leh leh. Lai chih kha bang a poimoh hia na thei? A music a diam ahihkeileh a la thu bangbang poimoh pen na thei a leh? A music hoih hoih leh leh, a kaih khong hoih hoih leh leh maw. A thu khong hoih lou chiang a leh hoih lou in chin maw. Ken bang, a thu leh hoih di maw. A kaih leh hoih di. Ka deih khel a khel in chin maw, deih khel chi leh ken a lem lua mi voi maw leh. Chite khong leh deih khol lou in a maw, kei la te hoih ka chihna chu hilou maw. In chin a thu toh, a la toh hong kituah khawm vek a leh maw. A te leh hoih sa sese. Ei ve maw. Ei, tua nang la te kha a kaih khong, i chihte kua na bawlsak a leh nang leh nang a na kibawl hia? A kaih te khong ken ka kibawl vek in chin maw. Ti khong a khong i phuakna lak a maw. Khat khong mi a chia, neu chikchik khong maw, hoih ka sak te khong chia mix zel maw. A tawntawn a chu hilou maw. Neu khat khat khong mix zel. A music bang leh nang deihdan na bawlsak? A music chu kei deihdan a bawl lou in a, tuak ngai chiang a maw. Ni deihdan va gen leh hi, a la ka va piak chiang a chu hiai dan khong hi thei leh chu maw, chi dan deuh a maw, va gen zel in aman a, ken ka theihna chin chin maw, aman. Amah deihdan a hong bawl zel, huai zoh chiang a ken hoih sa sa maw. Ken kha lam theihna, rock theihna te ka deih chih thei in chin maw, ka la khawmna pan leh, kei ken sese leh ngai lou maw, aman a. Ahi chu lamna dia hoih di ve, hong chi chetchet zel. Ok. I kua kiang a va khum sek? Ka la khawmna uah Tuibuang a Logic Studio kichi maw, M Haupu. M Haupu kiang a maw. Logic Studio. I lasak i chih kha, bang a nang muhdan in a sum nek muhna i chi hiam, sum muhna dan din a, ei lak a zat theih taktak in na thei hia? Chi khol kei, ei i ut mai a maw, i ut mai chi leh i lungsim a a om a maw, i va sa kha a. A sa sa lai khong, i va mawk tawp di nuam kei a maw. Sum khong chu hong lut zel sa maw, YouTube khong a leh maw. Hoih thouthou i neih louh ni kha leh hong lut zel in chin maw. Recording khong ahihkeileh, khenkhat bang kha, music video tan khong na bawlna ua maw. Na sum senna uh om di chia. Maw, huaite kha, na mu kik zou thou hia? Ha, kei a chu maw. Ka la khawmte zah lam a leh ka YouTube a sum hong lut te in chin ka hisap chi leh maw, hisap. Hisap chu hilou, cha ka et, cha ka ngai, tu cha ki recoup zou veve chu kei a te maw. Number one pen bang leh, number one chauh a maw, sing nga, sing khong maw, ta huai recoup zou in chin maw. Kipak ka hi chu. Ok. Hi tua ban a bang chi diam chu theilou maw. Min hichia perform, i la sa ding a hon chial chiang un la, i bangzahzah khong hon pia ua tua te hin din ana nung pen a zan lam a weekend concert khong maw. La khat a hon pia uh hia, ahihkeileh a zan a dia hon piak uh hia? La khat a hon pe lou in chin maw, a zan a dia. Hun tawk thou na sa hia leh na lou? Hun mah e, kei chu. Hun sa pahpah. Hun sa pahpah ka chi chu. I mean, hong chial chiang a sum bangzah na la khong chi zel maw, kei leh, ken ka va gen di chiang a kha, a siam lua leh ki kei chi nga maw, a man khong va gen di nuam sa lou maw. Theilou chi zel maw, hilele mi nong pe chung pe lou tel uh maw. Pa huai huai. A rate zah, hiai zah mawng chi omlou maw. Tua na la thakte kha bangchi khun khong a release zaw na sawm a leh? Tua ka la thakte kha, tua motion ka bawl khin uh hia maw, nih in sam lai maw. Tua kar nawn chiang khong maw. Music toh kisai, i gam sung a, a diak in a Lamka khopi, music toh kisai a i khantouh sem theihna ding a poimoh hia na theih bangbang khong ahi dia? I khantouh semna ding a ka theih chu maw. Ai concert chih khong maw. A changchang a om zel hen lan maw. Ai night program chih khong maw. Concert chih khong a bang lamlam hi lele maw. Chihna a om zel hen lan. Ei hong chial kha sese kei leu leh a dangdang maw, ken om zel leh mite leh kipak di maw. Chin huaite dan khong om zel hen lan. Concert chih khong maw. Chihna om tou zeuhzeuh zel hen lan mipite, lasate khong maw. Sutharna kawm a maw, chih khong in om leh. Tou ziahziah leh maw. Ok. Concert khong a bang kim a om tou di maw. A bang kim a om tou di. Lasa leh lasiam na hihna, ei mi sung deuh a ko chi dia. Kuakua khong nang siamna na sa tuam bik deuh a? Nang siamna na sak sawn kuakua om a leh? A pek ua siamsa, a lasa tengteng khong maw, siamsa gawpgawp. Zan lam na concert ni ua, nang lou a perform dia Mizoram a hong pai maw. Lilzo leh Pablo chihte khong la bang a na muhdan a performance khong hoih hun tawk in na thei a? Hoih hun tawk a thei siam lou petmah un chin maw. Amau leh chu kiging tak a hong pai chu hi deuh a maw. Ai toh kiton a siam sak a sai chin leh performance lai toh ko chu va mu kha lou maw. Chih chu ko a mai lam a om lou maw, a nung lam a om ve zang a. Leh TV a chu ana mu ta maw tua. A response, huai zan a response toh kisai mipite, entute kiang a na gen ut om hia huai a, nitak a hong hohte maw, na perform hun a tha hong petute kiang a bangbang khong na gen ut om a leh? Oh, kipak lou petmah maw, kipak lou petmah. Amaute ei hong support di om kei hen lan, kuamah hong hoh kei hen lan, i lasak chiang khong in a maw. Kuamah a kipak di a lam di khong om kei leh. Ei chauh in va sa sa mawk leh leh nop lou lou tel di maw. Chin, la va sak chauh a hi thei lou maw. Chin, ana lam di bang, ana kikou di bang maw. Ana ngaina di bang leh ngai hi'n chin, a lasate sangsang a maw, zo maw. Chin amaute, kei ziak a hong hohte, kei hong ngaina maw. Hong hohte toh huai lasak chiang khong cha gim leh tawl poisa lou a maw. Ana lam a ana kikou a, a omte tung a maw. Kipak lou petmah ing a, tu chauh leh hilou maw. Tua bang simple la chih khong maw. Oh, baby chih khong maw. Huai zoh chiang a cinema la chih khong hong om lai di hi'n chin maw. Huai hun chiang a leh, hiai dandan a maw, la ka sak teng a maw, ana kipe zou deuh a na thei hia. Chia, ana lam gige deuh a, ka chialna ka nei, oh. Hoih lou tel. Tua na gen kha, ahi ma, mi'n a hon support a, mi'n a hon tosawn leh kha, nou a dia leh tha hon guan maw, tha hon pia hi a. Huai di mah hi a, support zom zel dia hon ngetna kha kuapeuhmah in a thei leh maw. Tua na la thakte lak a, simple la maw. Simple song kha a zak ut huai sim a maw. Huai kha bang a, a track i play dia, chang khat tan khong, chin a non sa cheuh diam, ai thei diam? Ha, poi lou. Ok. Siam khol kei leng leh maw. Siam e, siam lou di. Ka ngai in, ei bang ana tete pi ding na hi leh. Aw leh ngai aw, chi leh ngai aw, simple na na hi. Nang bang a ka ngai ding, za la kha chi leh. A nang chu ka dei ka lai babu hero pa chi leh. Ngai nu aw, nang a dingin ka mel hoih maw hoih ngai aw. Tate ka ngai Paite tangval nang chu na na hi. Lebanon cedar bang nang na hoih e. Nang toh nau bang mi khawm mi maw nang ka ngai na hi. Ole ngai, ole ngai, ole ngai ka na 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 mi se. Nang bang ka ngai e. Nang bang ka dei e. Nang bang ka mu e. Yeah, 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 yeah. Nang nalh lou tel, siam lou mahmah. Hiai kha, bang a din a, a lai lak a hong na sak kha, ana chiamteh di ka chih leh, a kin sim a maw. Bang, Kim Paite na chih ban a bang a na gen kha. Kim Paite ka chihna pen kha. I ngaihte kha kingai chu maw le. Kim Paite ka ngaih ka deih maw. I ngaihte chu kizui zui chu maw le. Kong zui leh leh, kong delh leh leh maw. Nalh mahmah e. Hiai la kha hong hit ngei di na gintak huai a. Entuten leh theih di hiai la kha simple song, simple la ahi a. Hon kha khe pah di ahi chih kha. I thei ding a ken leh ka zak patna ahi a. Lam ziahziah na dia hoih ahi maw. Huai hi mai in chin, phurhuai mahmah nawn, maban di ngaklah huai mahmah nawn ahi a. I houlimna i sunzom nawn ding a. Tua hiai, tua na music video te kha maw. Bang a, bangchi khun tan in a zoh siang na sawm zaw leh. Kal khat khong a maw. Ka suah khia sawm uh chu. Ok. Ahihleh, hiai kha YouTube a kimu thei dia? Ha, kimu thei di. Nang channel a maw? A la min kha Simple Song maw. Simple Song maw. Ok. Love song thum bang phuak na hi a maw. Huai hi na, itna a thuk lut kha sim mahmah i leh kon gingta. Huai hi na tulai tak a bang a ngaihzawng na neih kua hia leh. Na nei hia? Hei, ngaihzawng chu nei thou mai nge tulai takin maw. Nei thou hia ahihkeileh nei mai nge chih hoih zaw dia. Nei sim hi lai maw. A mi gen khiak chu hoih kei maw. Gen khe lou e. Gen secret maw. Ahihleh, ka neih ziak a nei ka chi kha. Na ngaihzawng pen toh maban a bang a kiteng di khong tupin na nei hia? Huai, ha, huai te khong, i ngaihzawng leh chu huai te khong leh i lungsim a om in chin maw, leh gen nai khol lou. Gen chu gen kha nai khol lou maw. Nei phot maw. Tup chu hi maw. Bang a tuma i kihoulim lai in a, Facebook khong i hong zual leh leh, message hong lut ziahziah maw, call khong om ziahziah. Huai lai toh kibang hi'n na thei a, kibang e, kibang e. Kibang zou lai maw. Kibang mah. A chi leh tulai Facebook khong bang khong ka hong nawn khol kei maw. Ka khoih nawn. Ma na ning sim e chi bang a lak kha. Ning chi om lou. Ning chi om lou. Nuam hi top maw. Ning om lou in chin maw. Bang a i reply kei a maw. Chi khong. Ok, uleh reply lou hi mai maw. Huai hi na, bang a ngaihzawng neihna toh kisai a, nang tua na tangvalpa pen kha, na deihdan chi chet hia ahihkeileh bangchi dan a, na tangval deihdan chi mah nei na hia? Deihdan lou hi leh ngai mawk de. Ok, ahihleh na deihdan te bangchi dan te a? Mel khong leh hoih di maw. Chang a figure khong om sam di maw. Chin kei sang a so sang di maw, cha kha khong bang cha lian sim di maw. Cha dan te chu kan. Ok. Kipahhuai. Tua na la bawl thak li te kha na hon khiak chiang a ni khat thu a hong khiat sawm na hia, ahihkeileh bang a khat khat khong ai cha kha khiat tou sawm na hia leh? Hi, huai, ni khat thu a hon khiat sawm lou ing a maw. Tua khat kha khe phot di maw, huai zoh chiang a. Kha nga kha guk khong zoh chiang a maw. A dang. A dang khat kha khe nawn di ka chi. Thakhat tua va kha khiat chu maw. Hoih sa lou ing a maw. Ahihleh bang la na kha khiak masak di pen di? Ka kha khiat masak di pen chu simple la. Simple den a. I lam ziahziah na maw. I lam ziahziah na pen. Ok, ok. Kha khe masa ding a, huai zoh chiang a kha, Oh Baby chih te maw. Ngaklah huai. Tua la na bawl li te lou in a, la bangzah khong phuah beh di na nei lai leh, phuah na sawm lai leh? Tua chu phuak nai pah lou ding a maw. Phuak sa khong leh om lai maw. Hiaite zoh lam chiang a maw. Phuak tou zel di. La bangzah mongmong phuak khe ta na leh? La ka phuak maw, kei a tam khol lou ei ve, la tam khol lou, mi a te chu ta tam thei a maw. 60 khong hi di. Tam lou hoih mai. 60, 60 maw. Ai khong chong di. Tua leh ka phuak sa leh om in chin maw. Tam tua leh li tak kikhawm ahih chiang a maw. Va khum khum ut nawn nailou maw. Oh. La 60 bang phuak khit ta na hileh chu, a bu a bawl theih hi ta mai in, thupi mahmah maw. Hiai late, la na phuah chiang khong a bang hun khong in a na lungsim a pai di ua leh? Lup chiang khong maw, ka lup chiang khong a zoh chiang a leh na hong ka sep chiang leh ka nasepna thak khat a ka lungsim khong a hong om zel maw. In chin huchiang a phuak zel leng khat vei chu kiphuak thei pahpah lou maw. In chin leh, i lungsim a om hun khong om sese maw. Huchiang a chu phuak ziahziah mai. Ok, ai na phuah te, te khin a na lungsim a hong om chiang a, lai a va gelh khia maw, ahihkeileh phone khong a gelh khe suk? Lai a gelh khe nga maw. Lehkha ka neih louh chiang a maw, lehkha khong khat vei kinei lou zel leh chu maw. Huchiang a phone a gelh khe zel maw. Khat veivei bang, denche denche chih chiang a kimangngilh zel maw. Huai om thei di maw. Lungsim a hong suah lai tak om maw. Tua 60 na phuah teng lak a hoih chu na sa vek dia, hilele, bang a hoih na sak diak, na lungsim hon khoih kha diak, na theih bangbang khong hi dia, khat leh nih tan khong non gen dia. Chalakhun chu hoih ka sa pen, min leh hoih a sak pen dan dan maw. Huai pen hoih sa ing a maw, Chalakhun pen kha, tua thak nawn pen a kha simple maw. Simple sang a leh khat hoih hoih om mai ve, lai a maw. Tua li teng leh ka tel. Ngen chu pe ka hoih sa. Hoih, hoih. Sa ka ka phuak hen chin maw. Mah ve maw. Tua na la khum te maw. A tangpi in a recording na na bawl na sa te khong. Bang a music toh kisai khong lungtun huai hi'n na thei Lamka lak a music bawl te kha, musician i neih te kha lungtun huai na sa thou hia? Ha, lungtun huai sa lou tel, tua ka music bawl pa bang siam sa lou tel ing a maw. Ei deih dandan chi zen de maw. A music chu a la toh kituak ngai chu hi a maw. Eite lungsim mah bang in chin maw. I deih dan thei siam in chin maw. I deih dandan a, hichi lam deuh in hong bawl sak aw, hichi lam deuh in hong bawl sak aw. Lam na di lam in, hichi lam in, hichi chiang a. I chih dandan a bawl maw. I chih dandan a kituak a bawl thei pahpah in chin. Amah tung a leh pak lou petmah maw. Siam sa lou petmah. U Hau Pu tung a maw. Kipak lua. Music te khong bang leh hoih sa thei lua. Music te bang i ngaih chiang a, a mun khong a leh va lam pahpah mai ko. Mai chiang chiang a amah leh kipak maw. Stage a la nih leh thum khong na perform zoh chiang gim a ni nawn khong in a na golh leh na gim thou hia bang a chi? Ha, kei, hi khat veivei gim, khat veivei chu gim lua chih leh om tuan lou maw. Gim lou khol lou, leh la tam khong sak chiang a chu gim maw. Concert na i chi hiam ahihkeileh, mipi ma la na sak chiang a maw. Playback toh kisai khong khenkhat in a, ama aw hilou, playback ahi, ahihkeileh, a recording omsa pen, a zuih ahi khong hon chi sek ua, huai kha bang a, huai dan om hia? Ha, huchi dan khong leh chu om thou in chin maw. Live a ka sakna leh chu tam a tam hi chu maw. Live a ka sakna leh ta tam in chin, playback a ka sakna leh tam maw. A ziak chu ken bang ziak a playback a khat vei ka sak zel a chih leh. Mi khenkhen in kha la sak chiang a maw. A aw paina di a ngaihtuah in chin maw. Cha, ei leh ding tang zitzet khong a aw khol cha pai di dan in khong in a kisa leh chu hi thei thou di hi leh leh. Ei kha, kiu chi lou in chin, kilam, lam chi kitai leh leh, kibang, kitai leh leh in chin, kitawm, mi chiu chiang a ken kha, ken la ka sak chiang a maw, mi dang a concert na khong bang na khong a la ka sak chiang kha, ka aw lam ngaihtuah kha lou in a maw, ka lam di toh, mipi te a phurna di kia, huai kia khong ana ngaihtuah kha zel in, ka aw bang chi dan a chi khong leh ana ngaihtuah pahpah lou kha maw. In huai ziak a, hi leh kei chu, playback in sa leng leh, huai leh chu kei sak mah ahi a maw. Kei sak sa mah ahi chiang a, ken chu poisa tuan lou. Poina om lou pi maw. Hi live a ka sakna leh om in chin, playback a ka sakna leh om maw. Dena ka gen bang a kha la ka sak chiang a kha, min la siam hong sak di, te ana ngaihtuah kha lou pahpah ing a maw. Ka aw te ana ngaihtuah kha lou ing a. Ka lam di toh mipite suk phur di maw, huaite khong ana ngaihtuah kha pahpah ing a. Khatveivei playback a ka sak zel maw. Hilele chu kei sak mah hi'n chin kei chu poisa tuan lou. Hi tham. Hiai kha, chi bel midang sak nang va zui chi lou nei cha maw. Kei sak mah hi chiang a maw, kei aw mah hi chiang a kei chu poisa tuan lou ken nuamsa maw. Huai bang a ana gen tute thei ding a leh, huai bang a ana gen tute kiang ana gen ut om hia? Playback a ka sak zelna ahihleh, la mut ka hih chiang a maw. La mut ding a mipite toh kithuah khawm a, la mut ding mi khawng kikou chiang a, ka kei nuamsa thei lou ka hih chiang a huai kha. La ka sak chiang a live a sa leng, ka aw khan ngaihtuah pahpah lou kha ing a, ka lam di toh mipite suk phur di maw, huai kha ka ngaihtuah masak, ka aw sang a kha huai ana ngaihtuah masak kha zel ing a huai ziak a. Ziak a playback a ka sak zel. Hilele en leu chin maw YouTube khawng a leh live a ka sakna leh chu tam a tam thou di. Tua khenkhat soisel ut himhim khenkhat i om sek a maw mihing. Huaiziak a huchibang a kimin a tua hon gen bang a, a track hi chiang kiplay a, a la bang leh hi chia, a recording sa pen a hon zuihna om leh leng aman kha a focus pen chu mipi ma la sa hi chiang a, a mipite toh phur ding, aman leh hoihtak a performance nei di chih kha a lunglut ziak leh huai mah a tup pen ahih ziak ahi chih kha i thei ding a, a aw toh kituak lou ahihkeileh a aw kha chi kha chi chihte gen ngai lou, ama la sak mah hong kiplay ahi chih kha i thei di hi maw. Live a i va sak leh i lam toh, i kitawm toh, i tai toh, hi chiang a gimhuai lou zazen maw. Gimhuai lou zazen. Lele i sakna leh chu tam a tam maw live a leh. I sak mah hi chiang a maw kei poisa tuan lou. Kei sak lou hilele chu poi ka sa di maw, kei sak mah chiang. Hiai i houlimna teng ban ah maw, entute kiang a nang na gen ut bangbang a tawpna pen din non gen thei diam? I phuak zoh lai sia maw. Phuak phuak sak sak sawm maw. I chi, ka chih chu, a siam a bang hi kei lele maw. I nam sung, i gam sung a dia la khawng hong tamna dia maw. A chi tuamtuam maw. Khawng phuak zel ding, sa zel ding ka chih hia maw. Huai na tak a kha mipite'n leh hong na ngaina den di maw. Hong na ngaina den di chin hong na support den di maw, la khawng bang ka sak chiang a, koi koi hiam a program khawng ka neihna bang hiam khawng hi lele maw, kei hong ngaina fans diam te maw. Kei leh ka hih theih sunsun a, ka hih a ka pang bang a, amau leh kei a dia na pang gige di uh maw. Kei kha na support gige di uh chin hong na ngaihnat gige di uh maw. Kipahhuai a, tuni a Kim Paite toh i houlimna uh hiai teng ahi ding a, a hon gen bang in a, la thak bang leng maban ah khah khiak pah ding, li thak a hon bawl a, Lamka om sung a hiaite kha bawl zou ding leh khah khe ding kar khat khawng in kha sam lel ta hi a, bawl zohna uh a ngaklah huai a. Kim Paite toh kisai a music video ahihkeileh performance tuamtuam a neihnate kha entu ngainatute'n kha support zom ding, nungthuap zom ding leh music tawisangna lam toh kisai a nungthuap chiat ding, Kim Paite hi in a i lak a la siam tuamtuamte maw, nungthuap a amaute panlakpih gige kha poimoh hi chih kha a thak a i gen thei hi hen la, tuni a i houlimna uh hiai teng hon sak di, kipak e. Kipak e.